Bun, yang kulkasnya masih sering berantakan dan bau. Bunda-bunda wajib banget punya ini ya. Kotak untuk menyimpan makanan atau sayur-sayuran yang sudah kedap udara. Jadi kalau bunda-bunda pakai kotak ini, kulkasnya tidak akan bau dan jadi terlihat lebih rapi. Selain itu, dia juga sudah ada pegangannya seperti ini ya. Dan untuk pilihan sekatnya juga ada banyak. Nanti bunda-bunda bisa pilih ya. Yuk bunda, yang mau cek di keranjang sekarang juga, jangan sampai kehabisan.